was deployed, he did his best and represented the movement very well. Ayaphokoka amazwi ovelwano ngokusweleka kwayisakuba irhuluneli yebhanki enguvimba wakwaba ngumphathiswa wezimali weli uTito Mboweni. Into eyenzeke apha ekuzeni kusa isothusa kakhulu singabantu bale ndawo. Khange sixole nabantu bahle ngokubanzi nabo baxolanga ibuhlungu yenzeke kweli khaya. Luxhelekile usapho emva kokudutyulwa kwamalungu alo amathandathu kwindawo yentselo eOrange Farm. Molweni makhaya khongozelana uvimbe esinilungiselele wona ngokuhlwanje. Asaphokoka amazwi ovelwano kulandela ukusweleka kobesakuba irhuluneli yebhanki enguvimba kwanomphathiswa wesebe lezimali uTito Mboweni. Ngokwengxelo usapho luthi ubhubhe phezolo eRhawutini emva kwengulo emfutshane erhanqwela usapho lwakhe. Umongameli Cyril Ramaphosa uvakalise amazwi ovelwano kusapho nezihlobo zongasekhoyo uTito Titus Mboweni. Umncome ngesakhono sakhe sokhokhela uthi wachachela kwiphulo lokuzisa inguqu kuqoqosho lelizwe nakumalungelo abasebenzi. Ramaphosa offers his condolences to the family and friends of Dr. Mboweni, who has passed away following a short illness. Dr. Mboweni was the Democratic South Africa's first Minister of Labour from 1994 to 1999 in the cabinet of founding President Nelson Mandela. As Governor and Finance Minister, he had a sharp focus on fiscal discipline and economic transformation. ANC ufikile Mbalula uthi izimothusile ezokushiywa nguMboweni wathi ebulela usapho ngokunikela ngonyana walo asebenzele ilizwe kwanomputho ngentembeko. Wherever he was deployed, he did his best and represented the movement very well, and he delivered. Starting from 1994, Department of Labour, we've got LRA today because of efforts of Comrade Tito in implementing the policies of the ANC. Obesakuba ngumphathiswa wezimali Trevor Manuel uthi basamfimfitha namhla okwabasebenzi kwindima edlalwe nguMboweni kwimithetho yezabasebenzi. The role that he played in labor legislation that benefits lives of working people to this day. The Basic Conditions of Employment Act, the Labor Relations Act, the Employment Equity Act, and then also the establishment of NEDLAC, the NEDLAC Act. Usapho lwakhe luthi ebeyintsika kubo kwaye engumntu onenhliziyo enhle uMboweni. He was very humble, very much focused, and we shall remember him about how he guided us as a family and the entire community. Umhla wenkonzo yesikhumbuzo kwaneyomngcwabo iza kubuye ibhengezwe makaphumle ngoxolo. Njengokuba isaphokoka amazwi ovelwano ngokusweleka kwalo wayesakuba ngumphathiswa wezimali nerhuluneli yebhanka enguvimba, intloko yemvaba yamatshetshi uArchbishop Thabo Makgoba ivakalise umothuko kukusweleka kwakhe. ICOSATU, iCitizens Forum neParlamente zithi iindaba zokusweleka kukaMboweni bezingalindelekanga. Le Archbishop yamatshetshi ithi ibichitha ixesha nomnumzana Mboweni rhoqo xa ityelele Makgoba siklofela impopo ichaza ukusweleka kwakhe njengokothusayo. I was shocked and pained to hear of the death of Governor Tito Mboweni, whom we fondly call the Duchy of Makgoba's. Somebody the family had come to know very closely. Each time we are in Makgoba's Kloof, we were humbled and privileged to meet either in town, little town of Heinesberg, or in Makgoba's Kloof Hotel. Ukanti iParlamente imchaze umfi Mboweni njengoba ephuma izandla isicaka sokwenene. The Speaker of the National Assembly as well as the Chairperson of the National Council of Provinces have expressed their heartfelt condolences on the passing of Dr. Tito Mboweni.
He was a distinguished and versatile people's servant who dedicated his life, passion and vast expertise to the service of the people of South Africa. Owayesakuba lilungu leParlamente netshantliziyo leCitizens Forum limkhwabele izandla umnumzana Mboweni ngegalelo lakhe kweli. The country have lost a true patriot. Comrade Tito Mboweni was loyal, principled and very hard-working. Noqala balibanzwe manyano zabasebenzi ikhosati uvakalisa amazovelwano kokunduluka kwale ndendeba yakwaMboweni. No, it's very sad news. I think it shocked everybody. The former governor, the former minister Tito Mboweni was still young at 65. Definitely was enjoying retirement. So we offer his family, his friends, his comrades, colleagues, the ANC, our best wishes during this difficult time. Mboweni walahla njengenjoli yesizwe ngo-August 2021 wahlalela ilungu leParlamente de walahla nalapho ngoJanuary 2022 wathatha umhlala phansi kwezopolitiko. Ukanti ukusweleka kukaMboweni ilahleko enkulu kweli loMzantsi Afrika nakwihlabathi liphela. Wadlala indima ebalulekileyo ukuphembelela inguqu kuqoqosho ngomsebenzi wakhe ngokumakhe sijonga umqela ushiye ngasemva. South Africa is moving on with the fourth industrial revolution. Ongasekhoyo uTito Mboweni wothulela umnqwazi ngokuba irhuluneli yokuqala yebhanka enguvimba emnyama nesisihlalo asibamba isithuba seminyaka elishumi susela ngo-1999 uyokutsho ngo-2009 ebenegalelo elikhulu ekuphuhliseni ibhanka yele nguvimba ukuba ibe yile bhanka ethembakeleyo kunanamhlanje. Ngelixa ekwibhanka enguvimba wasungula iinkqubo zokuba le bhanka ibambe inkomfa kunye neentatheli xa iza kubhengeza izigqibo zekomiti yebhanka enguvimba ejongene nokuhlengahlengiswa kwenzala yemali-mboleko ukuze abemi boMzantsi Afrika babe nolwazi oluphangaleleyo ngomsebenzi wale bhanka nezigqibo ezichaphazela bona. Laneqonga lekomiti yebhanka enguvimba kumaphondo onke elilizwe ngenjongo zokunika ithuba bemibeli ukuba bakwazi ukudibana namagosa ebhanka enguvimba bavakalise izimvo zabo. Ngethuba irhuluneli yale bhanki nguvimba watyunjwa njengonjingalwazi wezoqoqosho iYunivesithi yoMzantsi Afrika usukela ngo-2000 yokutsho ngo-2003. Ukanti ngo-2001 iYunivesithi yaKwaZulu-Natal yawonga ukaMboweni ngesidanga sobugqirha kwezoqoqosho. Ngelixa iYunivesithi yaseMntla-Ntshona ngo-2002 yamonyula njengengqonyela yayo. Ukanti Stellenbosch University yamtyumba ukuba abe ngunjingalwazi okhethekileyo wezifundo zoqoqosho susela ngomhla wokuqala ngo-April ka-2002 yokutsho ngoMarch ka-2005. Akokushiya ibhanka enguvimba lukaMboweni waqhubeka esisicaka soluntu lwelilizwe esebenza kumaziko emfundo enomsila eli ukhe walilungu lebhodi kwiinkampani eziliqela. The State Bank will be subject to the Banks Act and will have an appropriate capital structure and performance parameters. Mboweni ubuyele kurhulumente ngo-2018 engumphathiswa wezimali phakathi ko-2018 uyokutsho ku-2021 phantsi kwekhabhinethi kamongameli Cyril Ramaphosa. Ngethuba elishiya eli limagada-hlabayo Mboweni ebengusihlalo weziko i-African Centre for Economic Transformation neliliziko lehlabathi lophuhliso loqoqosho ekwangumlawuli jikelele kwiinkampani eziliqela. Uza kukhunjulwa ngomsebenzi wakhe obalaseleyo ngokuzinikela kwakhe kuphuhliso loMzantsi Afrika nakuqoqosho lweli lizwe. During the good times. Sinamkela kwakhona kwiindaba zelijelo uyakwazi ukubukela kwakhona ezindaba kwijelo leYouTube uthi SABC Iindaba zesiXhosa kwinqaku yokuqala sithe. Asaphokoka amazovelwano kulandela ukusweleka kobesakuba irhuluneli yebhanka enguvimba kwanomphathiswa wesebe lezimali uTito Mboweni. Ngokwengxelo usapho luthi ubhubhe phezolo eRhawutini emva kwengulo emfutshane erhanqwela usapho lwakhe. Isebe lezothutho KwaZulu-Natal lithi kumele abanini bezithuthi zikawonke-wonke ndawonye nabaqhubi babekwa amatyala ugebengo xa abakhweli bethe basweleka kwingozi ebandakanya isithuthi esingekho ndleleni ngokomthetho. Okukulandela ingozi yebhasi eyehle phakathi kwePort Shepstone neHiberton nesube imiphefumlo emine konzakala abangama-26 le bhasi bisuka eMpuma Koloni ijolise KwaZulu-Natal.
Kusolwa ukuthi umshayeli webhasi uhluleke ukulawula ku-N2 yaginqika kushone abagibeli abane, abayisikhombisa kuthiwa balimale kabi, abahlanu balimele kakhulu. Abezimo eziphuthumayo bachaze le ngozi njengebinyantisa igazi. Ufonile udriver wamtshela iowner kuba ibhasi inenkinga yevili. So ivili ke lithe ukuhamba mase sikulenda sesidlulile kuzana e-toll gate sesiza kulezi ndawo wahluleka udriver ucontroller la yake layo. Hayi ngibethakele nje enhloko akubanga ubi kakhulu. Umnyango wezokuthutha esifundazweni KwaZulu-Natal uthi imbiko yesikhashana ikhombisa ukuthi ibhasi ibingekho esimweni sokuba semgwaqeni njengoba kunezinkinga ebinazo eziningi. Kodwa bathi kuyathusa ukuthi inamaphepha ayivumela ukuthi ibe semgwaqeni. Kwivideo isisebenzi somnyango sikhombisa okuyiketanga okuhlanganisa ingxenye yenjini. Kubuye kwavela ukuthi umshayeli webhasi ubengenawo amaphepha ukuthi alayishe abantu okuyi-PRDP. The tires were so terrible, were worn, even the braking system. That's part of preliminary. As I've already highlighted, that we have confirmed that even the COR, it's something very shameful that the bus had a COR, because how do you approve a bus with terrible, the tires were in bad condition. Kuthiwa umshayeli usathola ukwelashwa esibhedlela kanti uzothweswa amacala okubulala ngokungenhloso uma ephuma esibhedlela. Iziphathimandla zithi zifuna kuboshwe nomnikazi webhasi ngamacala ukuba budedengu nokubulala. Imizamo yokuthola umnikazi webhasi ayiphumelelanga. Londi Khadebe, SABC News, ePort Shepstone. Luxhelekile usapho lakwaMaisha emva kokuba amalungu alo amathandathu nommelwane walo bedutyulwe basweleka kwindawo yentselo yasekuhlaleni kwingingqi yamatyotyombe iDalibhunga eOrange Farm kumazantsi eRhawuti. Ngokwengxelo yelungu losapho, umnini ndawo yentselo uxabene nomnye wamaxhoba waya kungena endlini nalapho ekhuphe umpu wabuya watshisa ngerhuluwa kumalungu osapho waze wazibulala naye. Umama uLorraine, mama siyabonga kakhulu ngokuthi siwumsakazo nizivumele ukuthi size la sizokhuluma nani yize nihlezi emanzini isimo sisibi kangaka. Sizwile mama ukuthi ke kwenzekeni, sicela nje usichazele njengomuntu ongathi kade khona la ekhaya kwaMaisha ngesikhathi kwenzeka lokho. Kwenzekeni ngempela? Mina ngaye ngapha emva komkhukhu ngafika ngalala phansi. Ukulale kwami phansi ngiyambona ngiyezwa la amabullet pa kodwa ngathi ngasho ukuthi kulomuntu lo kanti or udubula amazenki or udubula abantu. Ngempela abantu laba abadubulayo wadubula ngagcina hey sengithi hey awuthi ngisondeze ngisithuke la iduze komkhukhu ngisondezele le kude ngisivale khona ngiseleli blue ngalibamba ngalidonza ukuthi lingivale angangiboni bese kuveli ikhanda nje kuphela ngimbhekile and ngiyezwa ukuthi lama bullet la usebenzisa isibhamu sokuqala azaphela wathatha isikhashanyana ngamuzwa uyakhokha futhi washaya uthe mase eqeda ukushaya mayengena ngapha ekamereni ngiyezwa ukuthi manje ama bullet sephumile ngale waphuma. Before aphuma umntwana lo we disability into ebhlungu yenza ubhlungu kakhulu akazi lutho uyahleka ngoba akazi ukuthi kwenzakalani. Unangakho umntwana? Une 21 ukhali. Okay. Hey wabuya obesethani bese yamdubula naye bese yamdubula naye. Manje ngisitshela ukuthi uqedile lo muntu sezohamba ngoba ngilungithi ikhanda kancane. Uyabuyela uya kulo yasisi owile ngapha imva kwetoilet. Mina ngicela ukuthi phindile ura ngiyambona evela ngavala umlomo fast wafika wamtotsha wamuthi ekhanda futhi wamshaya. After lapho ke semdubule ekhanda. Semdubule ekhanda. After lapho ke bese uyaphuma utheme uphumeni kwakhe. Ngaphuma lapha ngagijima ngazala endlini ngizocheck ukuthi ubani olimele ubani ongalimalanga. Mangivela nje ngihlangana ngosisi wami la esituphini selele ngiyangena ngiyachecka umntana kithi naye lo mncane olazibona naye kwabudubulile ufront opposite umakhelwana naye nangu ulele phansi. Mangithi ngiyabheka umntwana omncane
o3 years naye bamdubula ekhanda mangithi ngiyabheka umntana kithi nayo lo munye ubushire naye uphansi ulele ulokwathi ngiyagodola ngithi no ngeke ngikubathise ngicela ukuthi uthandaze umthandazo asilinde bayeza amaphoyisa bazoza bazosinceda mangithi ngiyabheka ubambatha ushaywe 5 bullet la eswini ngiyacheka bonke Calvary bamshaya ngapha ngasemuva kwesandla bamshaya ngoba umshaya ubonakala ukuthi womshaya wamphinda ngoba ngithi wayehleka after lapho ke uthe mase ehambile ke ngavula la ngoba abantwana besibafake ngapha ukuthi balale ngangena ngapha ngacheka abantwana ngithi guys ni right abantwana bathi si right njengomholi womphakathi uthini ngalesigameko senzeke kule ndawo into yenzeke apha ekuzeni kusa isothuse kakhulu singabantu balendawo khange sixole nabantu bahleli ngokubanzi nabo baxolanga ibuhlungu yenzeka kwelikhaya sixolise ngongalumkisi abantu abanenhliziyo ezobuthathaka ngelinqaku ukanti umntwana wesithandathu ebelaliswe ICU kubikwa kuba naye uswelekile unina walomntwana obeyinxalenye yabazili abazimase umncwabo wabantwana kwiholo loluntu laseNaledi eSoweto ubizwe ngokukhawuleza esibhedlele exelelwa ukuba umntwana wakhe akasekho emhlabeni abantwana abathandathu basweleke emva kokutya ichips abazithenga kwispaza shop somiwa amazwe angaphandle Usodolophu wesixeko saseTshwane ugqirha Nasiphi Moya ubhengeze amalungu ekomiti yobusodolophu yasesixeko namhlanje uthe uqinisekile ngenkqubela phambili ezakuza nezinkokheli ngenxa yamava wabo. Kwinkomfa nonondaba ePitoli namhlanje usodolophu waseTshwane ubambe ngazo zozibini kumaqela ohlukeneyo ezopolitiko ngokuzisa ngaphambili amagama athembakeleyo ukubumba lekomiti yobusodolophu ekwaqaqambisa ukuthi xhaxhe komgangatho wamanina oyinxalenye yezinkokheli. We thank the leadership of the various political parties in this multi-party coalition for putting their best forward. You promised us that will give us your best, and indeed, knowing the credentials of these colleagues, you have indeed put your best forward. And I would like, on behalf of women, thank you so much. The sisters are well represented. I'm very happy. Kananjalo okamoya ukwaleke ngokugxininisa kwabo batyunjiweyo ukuba babe ngabathunywa abaluthobeleyo ubizo lokugqithisa inkonzo eluntwini lwaseTshwane kwangaxesha linye uqinisekise abahlali besisixeko ngokuxhoba kwale komiti ngolwazi nezimvo ezahlukeneyo ukuqhubela iTshwane phambili. Fellow residents of Tshwane, this is the diverse and politically sensitive mayoral committee that we promised you. I am confident that it is well equipped to our city forward. Ke kambe ugqirha Moya ukwathe kungentsuku zatywala baza kunqobanisa inhloko ukuza nezicwangciso zokuza nenguqu kwisixeko saseTshwane beqhutywa lifuthe elithi uluntu lwaseTshwane lufanelwe kokungcono ukanti ke uluntu ebelungathatyathelwa ingqalelo kwesi sixeko ngokwezikhalazo zabahlali phantsi kolawulo lukaBrink ebelujolise kwidolophu likwa nomkhethe kuthiwe maluthi xibilili kumaxhala nanjengoko izisombululo kwingxoba kaxakazalo zisendleleni nesisigqeba sitsha sobusodolophu esezanayo nemingeni yengingqi zesisixeko. Ndimlo Lilitha Ntsundwani kwiindaba ze-SABC eRhawutini. Kamnandi mawethu.